relata situasaun no preparasaun ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu Vise-Prezidente Komisaun Organizadora ba vizita Papa Francisco no Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, ohin relata preparasaun hotu ne'ebé komisaun halo ba Prezidente Repúblika. Mak bolu ami mai atu halo pontu da situasaun preparativus ba vizita Amu Papa nian. Horiseik iha Parlamentu Nasionál, ohin ami mai relata ba Prezidente da Repúblika saida mak ita prepara kondisoens ba vizita Amu Papa nian, iha Tasitolu, iha CCD Dili, iha Katedrál, inklui mós enkontru bilaterál iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Ami informa ne'e ba Prezidente da Repúblika, komu mós komisaun organizadora ne'ebé dioseze sete hamutuk ho komisaun organizadora, iha mós komandu polísia ohin mai, iha média, ita hahú tiha ona loke akreditasaun, i ita hahú mós prepara kondisoens ba vizita Amu Papa nian. Nia hateten oras ne'e hahú ona loke akreditasaun no hahú mós prepara kondisoens ba vizita Santu Padre Papa Francisco mai Timor-Leste. Nune'e mós preparasaun oras ne'e to'o iha ne'ebé, hatán ba kestaun ne'e, Vise-Prezidente Komisaun Organizadora ne'e hateten, oras ne'e atinje ona 80%. Iha hasoru malu ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekomenda ba komisaun organizadora atu prepara ho di'ak, nune'e eventu importante ne'e bele susesu. Emerenciana Pinto, STL News.